Nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang, anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüng sangang, pa tashi tulu mapa asoshi pa sangang, pa kanga oluba asoshi pa sangang. Iba Tsüngrem o yagi asenok ajak maneni dang moajang. Tanüba iba temeshi amung nü amangba purtem koi naka jaka balala nungi iba tekülem nung tendaki, nenok ajak den tamasa asen Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser ano maneni dang iba mapang tatsüka Tsüngrem külemdang Tsüngremi moajang mano ta sarasadema amentsü tamasa ayongzüker. Yangi tanep akiyonga aotsü atema sentong tongmelang agi tamasa zünga metetdaktsür. Menden Associate Pastor ba asütsü. Ajiser külen Tsüngrem temoatsü tendakjang ta sarasademtsü asoshi, yangi Mr. Yapang, Home Evangelist, Signal Fellowship, pa dang asüngdanga atar, iba ser külenji asenoki telok ken ka tentsü ken züngdangba 34. Ajiser külen asenoki tenla balala Tsüngrem nem bendanga agüja meshiteta sarasademtsü. Ajiser külen temeja ken ka Miss Moasenlai tena ta ser Tsüngrem o leni meyiptsü. Ataser külen asenoki tatembang ken ka tentsü, ken züngdangba 354. Iba sentong ya asenoki tanep akiyonga aotsü, asenokji sarasadema amentsü ayongzüker. Asenok den sarasademdi. Tematiba nung aliba Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba temeshi amung nü anema yuja, onok ajak nem nai taküm agütsür, iba temeshi amung nü Kibuba onok taküm tasen nai onok nem agütsüba asoshi pelar ne nem tenüngsang agütsür. Alima jaka balala nung, tepokdak, hospital nung, aser jaka balala nung alirtem, timtema alirtem, shirangertem, Yisu, nai parnok ajak nem, na tesüneptsüba nai agüjang mano ta ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, tanü yangi onok tenlaki nung arua matentetaka, pei kidang süngjem süngjema kibong ajak longjemer, iba sentep nung atendang, O Kibuba Yisu, na Tanela Temeshi agi onok semdangang, aser Kibuba Yisu, onok ajaki ne o tarok angatettsü Tsüngrem nai yariangma. Talisa ano yangi ozü sanaker Kibuba Yisu, koba ne o tulu renem arua lir, nai pa temaba nung ajungketa amshiang. Ne o ajanga Kibuba Yisu, onok den ajungshidang, Kibuba Yisu Tanela Temeshi agi pang tali amshitsü, aser iba maji Kibuba Yisu, onok ajak temoatsü angutsüsa Tsüngrem nai yariangma. Kibuba Yisu shirnoksa shilem agitsüba lir, parnok ajak nai meshitetjang, merüktetjang, tanela nung onoki shilem agitsü Tsüngrem nai yariangma. Tang nung ya jemdaker sentong matem tashi, ne dang nung agidang temoatsüba teyariba leniba agina sarasademer, nai koda mulungerem ajidang sang. Amen. Pelatepa na külemdi Tsüngrem temeim kibur, naru ama mulung salar ne tenüngsang tudaktsür, menen tejashi indokjang, tamangji aridokjang, masü pela agütsüsang, ne dak onok apelar, ne mapatem na meketa, ne tesangwa yaloktsür, tenyar ne madang atener, ne nüngsang tamen maka, moabu min tenem lenten, naru agi sünga lir, ozütemi dak onok apelar. Naibo tatok kanga benshir, teti temoatsüdang, taküm tepelatsü pokdak molutsü tarok ama. Na ozü Tebu Kibuba, meyimertem ne meyong, meimteptsü sayuangma, peladak ajungketang. Asenok den sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, temoatsür Tsüngrem, Kibuba, onok taküm nung temoatsü tajung ajak na nungi arur. Tanüba Kibuba, nai moatsüba nungi ne chirtemi ter shilem, tenüngsang tenla, tepela tenla, teka tenla, temoatsü tenla balala shirnokisa bena lir. Kibuba, nai meteta li nungji, nai parnok ajak moajangma. Aser yamaji tarutsü nunga ne wadang asoshi agütsütettsüsa nai peridakjang. Shirnoki agütsüner saka parnok ket nung maka, Tsüngrem taochi temoatsü azük aru parnok madaka teti ledakjangma no ta temoatsü meshizüktsü sarasademtsür. Iba rongsen ya Kibubai moajadang, iba alima nung ne wadang tali olua inyaka otettsüsa nai moajang ni ta iba tenla ya ne ket nung bendanga agüja dang sarasademer, nai teti mulungba madang sang. Amen. Ni tetoktsüma O Yisu, ni mepi anga, kodang sabidang nai jatir, ni atetoktsü. Yisu, Yisu, ni mepi anga, kodang sabidang nai jatir, ni atetoktsü. Ne yimli bilemlangba nung süngzük ngudakjang, apudak amulung raksar, nai ni yariang. Yisu, Yisu, ni mepi anga, kodang sabidang nai jatir, ni atetoktsü. Ne mapa nung dang amanga, ne jak bushiti, kü teraksa mulung jungjang, nai ni kümzükang. Yisu, Yisu, ni mepi anga, kodang Apitang nai jatir, ni atetoktsü. Yisu, Yisu, ni mepi anga. Kodangsa apitang nai jatir, ni atetoktsü. Tanep Tsüngrem o nung yaritsü asoshi shimtetba laiji, Mezüng Thessalonika, tukong 1 aser tapu 6 nungi 10 tashi. Ni yamai asenok ajak asoshi azünger. Aser nenoki timtem tulu nung Tanela Temeshi agütsüba tepela agi ochi agizüker onok aser Kibuba chilu achizüker aküm. Anungji Makedonia aser Akaia nung tamangertem ajak dang nenok tatishitsüka aküm. Kechiyong nenok nungi Kibuba o Makedonia aser Akaia dangi metangoka aoba dang masü saka Tsüngrem tsütsü nenok tamang linük ajak leni ogo. Anungji onoki jembitsü kecha tenüngdaktsü maka. Kechiyong onok nenok dangi arudang nenoki onok koda agizük parnok aikati pei sasa iba indang kuli tajung agütsür aser nenoki taküm aliba aser chichiba Tsüngrem tenzüktsü aser nenoki taküm asoshi koda süngyanglutem toktsür Tsüngrem dangi meyip, aser pa chir shiba pai tasü nungi shia arudaktsü. Iba Yisu shibai tarutsü aliba ain adokba nungi asenok kümzüker, pa kotak nungi maru tashi atatsü onoki iba indang osang agütsür. Iba ya Tsüngrem o lir. Asenok den tatsüka sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, mapang tatsüka atema, ne o dangi meyipdang, ne Tanela Temeshi onok ajak semdanga moajang mano ta na nungi temoatsü aser tashi tasen meshizüka sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Pauli iba Thessalonika arogo ya pa tanabuba missionary aini aodang tenzük. Pai timtem rishikangshi aikasa ajuru. Pai pa anemer jenti ajuru. Saka item ajak kokteta, Tsüngremer mapa tulu Pauli inyaktet. Pai nübur jenti Tsüngrem metetba nung anitet. Aser yamaji Thessalonika arogoji, arogo tajung ka pai tenteta yutsü. Pauli pa meyipa arur külen mapang tatsüka tsüngda, Timothy iba arogo semdangi yok. Aser Timothy oar külen pai Thessalonika arogo jenjangji jungjunga asadanga study sür külen meyipa arur Paul nem iba report ji agütsü. Ta südang, kodang Pauli Timothy agütsüba report ji angashi, Paul kangasa pela. Aser Pauli pa pelaba temaitsü, iba shiti ya pai telangzüba ama ka zülur yokba, masü nungbo pai züluba lir. Pauli parnok dang kanga pelaba metetdaktsütsü, aser parnoki kechisa ajangshi, tetezü parnok remind asütsüsa, iba shiti ya züluba asenoki laiji kodang züngdir asenoki angateter. Tanep azüngba lai nungi, yangi asenoki kanga junga zünga aonungbo asenoki lesson aika pei sasa agizüktettsü. Saka rajema angatettsü asoshi ni yangi point pezü tatsütsü agiteta asenok ajak ayongzükner. Mezüng nung, asenoki laiji kodang kanga junga zünga ludir, iba nungji asenoki angutsü, parnok ya Kibuba chilu achizüker aküm. Tukong 6 nungji. Kibuba chilu achizüker aküm. Pauli Thessalonika arogo nung tensema alirtemi, ajangshibatem ajak pai bilemtetdaktsü remind asü. Parnok tashi angaba dang masü. Pauli ashidang parnoki ibaji angaoker, yamalaji mapatemji inyaka aoba dang masü. Saka item ajak dak alemaoker, parnoki Khrista jakla yimya, benshia parnoki litet. Kibuba jakla ajizüker, Kibubai aliba ama iba tamangertemi litet. Ashiko asenok karibo tangari asen jakla masü nungbo asenok indang yimyatem ya acting sa ya sayu nungbo asenokibo mepelatsü koka. Saka Paul kanga pelaba, Paul pelasetba iba chiti nung ya asenoki azünger. Parnoki Pauli sayuba aser Paul nungi angazükba tem ajak taküm yimya nungji parnok dak tangari ajitet. Parnok jagi Pauli sayuba, Pauli inyakba, Pauli jembiba, Yisui sayuba, Yisui inyakba, Yisui jembiba, chilu yimya ajak angazük. Tetezü, Khrista dak aliba temeim, Khristai ochi shia mapa inyakba tem, temeshi aliba, masü nungbo ajemalua aliba, tangazükba jenti parnoki Paul ajanga angatetba aser angazükbaji parnoki benshi. Khristaji parnoki agizük, tebang agi agizükba dang masü, saka Khristai mulungba ama parnoki litet. Khrista den kodang lidir parnok taküm nungji ajidangang. Timtem, tejashi, rishi kangshi ajak parnoki koktet. Iba jagi Pauli pelaba ya. Anungji, iba shiti nung Pauli ashibaji, yangi nenok timtem tushitem, tejashi rishi kangshi jenti ajuruaka, nenoki ajak Khrista dak rangloker, nenoki koktetogo, ta pela züluba shiti. Khrista chilu ajizüker takümtem. Evangelist ka indang otsü bilemteter. Ken mapang ka, yamai sa jembi. Evangelist kati pa sayutsüngir külen, tamangertem dang yamai ashi. Nenok tamangertem, ni o ka shidi temulungjang nung yuang. Ni ashibaji ajak inyakang. Saka ni inyakbajibo nenoki teinyak mano, ta pai ashi. Evangelist kati. Yangi Thessalonica arogo nung amangertem yabo, Pauli sayuba dang masü, Pauli jembiba dang masü, saka Pauli inyakba ajizüka parnoki litet. Mapa tajungji, taküm junga litetba, masü nungbo meshi meshia litetba, yamalaji asenoka Khrista agizüker kobi ka. Taküm kuli yangi noktaker agüjang ta nungbo karibo küm 60, küm 40, 20, 10 ta shitsü. Asen ngur tangaria pelar ta shitettsüsa asenoka liteter asü masü. Timtem tejashi khuret balala arudang, tanü tensa nung ano talisa, asenoki Khrista chiluji ajizüker kümteter asü makümteter, ibaji tasüngdangba tuluka lir no ta mezüng nung ajishiner. Tanabuba nung, tatishitsü ka aküm parnok ya, exemplary life ka parnok kümadok. Tokong 7 nungji, par arogo ya, amangertem ya, tangar asoshi tatishitsü arogo, tatishitsü aketba taküm ka kümadok. Parnok rongnung dang masü, saka par sengküm, par lushi, atena wer dena, Laishiba nung shia lir, Makedonia aser Akaia nung tatishitsü tajung arogo ka aküm. Arogoji na aser ni agi akümer. Kodang arogo ta südir ni aser naji tena lir. Khrista sentong angatetba arogo ka liasü. Par inyakyimji, Tsüngremer inyakyim dang nungi tamatiba ta parnoki mebilem. Tangar ya nükshia reprangba arogo ka. Tangar ya iba arogoji ngur, parnok ama linüba, parnok ama inyaknüba, kangasa nükshia ajiba arogo ka aser takümtem liasü. Tatishitsü aketba arogo. Iba tetsü ya, yamai o ka shiner, asen nija taküm, kibong nungi tenzüker ta ni bilemer. Asenok personal life nungi, kibong nungi, kodang Khristai mesükba taküm amaji lidir, arogoji, tangari Khristai saklokba arogo, Khristai len aniba arogo ta shitettsü. Ajemaluba, temeim sayutetba, temeim mapa inyakba, ochi shia aliba, meshi meshia aliba arogo, meshi meshia aliba takümtem amaka asütsü. Itemji meinyaktet nungbo, iba taküm nungji, iba arogo nungji, Khrista malia ta tangari ajitsü. Ta asünungji, tatishitsü, tamajung arogo ka, tansütsü ka, ibaji. Tangar asoshi asen taküm, kibong, aser arogoji kodang tatishitsü aketba, Khrista ajitetba, masü nungbo Khrista tena lir ta tangari meshitetba arogo taküm ka südir asenok asoshi takoksa tuluka, sentsü tuluka. Ozü tesayur ka bilemteter, kü lanua nungi ina atudang, iba tesayurji ngur pa ama ni kümnü. Saka kodang ina atu, iba nisung indang liba liruji angu aser angashi kanga tezü dang adok taküm nung. Kechiba pa to, kechiba iba nisung to kü taküm nung model ka ser ayu ta sasa bilemba. Yamaji masütsüsa asen arogoa, kodang Khrista ajizüker arogo ka ser ta südir, Khrista yimya jakla angazüka pa ama litetba arogo ka ta asenoki shidir, tangar asoshi tatishitsü aketba taküm aser arogo ka asütsüla. Iba exemplary life masü nungbo tatishitsü aketba taküm alitsüba ya tang atema dang masü. Yisu maru tashi, Yisu maru tashi, tangar asoshi temoatsü bener arutsüba taküm asütsüba koda ta ibaji shiner. Asenok ya asen tanü jenjang kechi nung lir, aji ken shisadangdi ta ni shiner. Tasembuba nung, parnok ya kuli süba nung, shilem agir telok tajung ka asü. Masü nungbo kuli süba nung shilem agiba takümtem asü. Tukong 8 aser 9 nungji asenoki angutsü. Par arogo ya, Tsüngremer wadang nung, Tsüngremer mapa nung, shilem tajungtiba nung agitetba arogo ka asü. Parnoki Khristar osang tajungji angazüker külen, parnoki odang kidang dang moka makazü. Saka iba mido jangrur külenbo, parnoki iba temeim aser taochi indang osangji kuli sa li. Parnok sasep nung dang masü, saka Makedonia aser Akaya artsü atena aor dena, linük ajaklen parnoki iba osang tajungji prokshidaktsü. Jangratemtsüka Pauli yamai ashir, nenok ajanga ajaklen orji onoki jembitsü kecha tenüngdaktsü maka. Nenoki item inyaka tokorji, joko iba khuretji onoki mapentsü. Onok asoshi joko iba khuretji mali. Onoki joko tanga lendang inyakdi ta shiba ama. Nenoki inyaka tokorji, joko onok iba jaka jagi oar kasa mapaji inyaktsü nüngdak matoker ta ashir. Taba indang otsü azüngdang kanga temoatsü angubaji, 1979 nung April 29-nü taba ya missionary arogo ka akümtsü ta ser lemteta declare asadar. Aser otsüji rasa shiyonga maoyonga asenoki dabai missionary mapa inyakbaji, mission mapa inyakbaji asenoki angur. Asenok arogo nung züngsem tajungtem, ashiba ama kü taküm aser ozü kibong ajanga arogoji kümteter, arogoji apensadaktsür. Aseni shilem tilatiba danga agiyonga, kodang Khristar sentongji angateta asenoki bendanga agüja lidir, Tsüngremer temoatsü alir. Tsüngremi azükarudaktsür. Missionary sa makümaka, mission mapa nung arogo ajanga shilem agitetbaji ni bilemer temoatsü olura ta aikati mangateter, aikati inyaknü yonga minyakteter. Saka asenoki shilem agibaji temoatsü tulu ta bilemer. Tongmelang agi angatettsü atema yamai lir. Tokong tuku nungji kodang asenoki kanga junga züngdir, yangi shia alibaji, nenoki nenok sasa ashiba masü, saka tangari nenoki mapa tajung inyakba indangji kuli asargo ta asenoki shia angutsü. Tangari shitettsüsa, tangari kuli agütsütettsüsa asenoki shilem agiteter magiteter, ibajia tasüngdangba ka lir no ta ni shiner. Kechiba ta süra iba Thessalonica arogo ya Tsüngrem wadang nung shilem agitetba, kuli süba nung shilem agitetba arogo aser takümtem liasü. Tatembangbuba aser yangi pezübuba, iba arogo ya amangba purtem ya Khrista aruba yongya ataba telok ka liasü. Tokong 10-ji, jangaremzüka masü na. Temalen jembiba ama ya, Khrista chilu, Paul chilu achizüker yamaji aliba dang masü. Tatishitsü taküm ka küma aliba dang masü. Aser kuli süba nung shilem agiba dang masü. Saka tarutsü nung teimla tulu koba Khrista arur temoatsü angutsü ta iba teimla liasü. Aji yongya ataba. Khrista tasü nungi shia arur külen, ano pa tanaben arutsüba, iba teimla, iba confidence aliba nüburtem asü. Asenok ajak asoshi tangazüktsü tulu aketba telemtetba ka lir ta ni bilemer. Paul-i ashiba ama, For me to live is Christ, to die is gain. Yangi, ni rara tajungji rarago, Paul-i ano shia lir, ni alizüng tonga asemogo, ni tamangji yuogo, yamala amangba purtem tanü nüngdaker. Alima nung alidang junga inyaka yaria litetba dang masü, saka tarutsü nung ni kodaki aotsü, Khristai ni pela agizüktsü ta shitetertem. Asenok tamangertem asoshibo, alima nung inyakba jembiba ajakji Khrista arudang agizüktettsüsa mali nungbo tesasatsüka takoksa tulu asütsü. Amangli amangerbo kodaki aotsüsa amangang ta ashiba asenoki teti angashir. Tasünungji, yangi alima nung taküm alidang, asenoki Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem o nung ashiba ama, pa chiluji ajizüker, asenoki temeim sayua, ochi nung nokdaka, meshi meshia liyonga ao nungbo Tsüngremi moatsütsü. Aji dang masü, saka asenoki tangari asenok ngur parnoka lesson agitsüsa, tatishitsü aketba taküm kibong ka ama litet nungbo temoatsü asütsü. Aji dang masü, saka kuli süba nunga Tsüngremi mulungba ama asenoki shilem agitet nungbo, tangari aser Paul-i ashiba ama, nenoki inyaka tokorji joko onok idakjagi oar inyaktsü menüngdaker ta shitettsüsa asenoki inyakti arungma. Ajiser külen, item ajakji asenoki pela süta inyaker külen tatem nung Yisu Khrista tanaben aruba atatsü ta asenoki kuli sütettsüsa lidi ni ta iba Tsüngrem o tatsü ajanga ayongzüker. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajangma. Kibu ne mapa nung asen tenshitakjang, ne nüburtem saktsüsa nai onok den jembiang. Kibu ne mapa nung asen tenshitakjang, Kibur kotak nungi alungdang onok moajang. Kibur ne mapa nung asen tenshitakjang, ne tenüng ajungkettsüsa ne meim jangrujang. Kibur ne mapa nung asen tenshitakjang, Kibur kotak nungi alungdang onok moajang. Kibur ne mapa nung asen tenshitakjang, ne temeshiba oji o angatetdakjangma. Kibur ne mapa nung asen tenshitakjang, Kibur kotak nungi alungdang onok moajang. Kibur ne tanela onok dangi yokang, sentsüwangshi ne meyongsang nai onok moajang. Kibur ne mapa nung asen tenshitakjang, Kibur kotak nungi alungdang onok moajang. Asenok den sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, oba sarasademer tenzükba ama, ken atenba ajanga, lai azüngba ajanga, Kibuba aser ne temeshi o azüngba angashiba ajanga, nai tesüngmangtsüka moatsüogo, nenem tetushi kanga dang agütsür. Thessalonika arogo ama, Thessalonika nung aliba amangba purtem ama, onok ka akümtsüsa, kümtettsüsa nai onok mulungjang nung maneni jembiang mano ta sarasademer. Nenem dang tenüngsang tetushi ajak agüja, Kibuba iba tekülem ya onoki toktsür. Tarutsü nunga yamala telongjem katettsüsa nai onok ajak nem arishi moajang, anema tokjang mano ta na nungi temoatsü mishizüka dang sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen.